Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы регионты хсӕн медиафорум «Про Кавказ». Йӕ фӕзуатыл ӕрбамбырд кодта журналистты, блогерты, пресс-службӕты разамонджыты. Ӕдӕппӕтӕй 300 архайӕгӕй фылдӕр. Ныхас цӕуы нырыккон журналистикӕйы ахсджиагдӕр фарстатыл ӕмӕ медиатыгъдады нырыккон ивддзинӕдтыл. Уымӕй уӕлдай, санкциты уавӕрты ӕхсӕнады домӕнтӕ куыд ивынц, ууыл. Форумы дыккаг бон дӕр фыццагау у бирӕвӕрсыг ӕмӕ мидисджын. Архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ бӕстӕйы раззагдӕр журналистты ӕмӕ федералон спикерты дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ.